ده فانسا فانا اسمي ام جاسا هريا بهون مرحبا دانو الكونسل جاسا بارو دانو وني ديبيوتي مي ناريش اندن كو مريم نازمه هذا مريم نازمه يمنى كونسل رشفا عريش كونسل سعيده كونسل نسلي كونسل ريحان كونسل نظام كونسل سيف كونسل ابراهيم ابو بكر كونسل عائشة نازمة أونلاين كو كونسل رشفان أونلاين كو بريا بهون أربعة مرحبا ميد أجندة مي فون وافين ردي أقول إتشي بترو كلها مي أجندة فاس كلها شغلنا مي كل أنا مغبندو ما أنا كنت تكا كمس كهلا مي ಗೊತ್ತಕ ವಾಹದಕ ಮಶರ ಗೊತ್ತೆ ನಿಮ್ಮ ಅಳಗೊಂಡು ಹುಷಾಳ ಎಜೆಂಡಾ ಕೊಲ್ಲ ಎಜೆಂಡಾ ಐಟಮ್ ಬಿತ್ತು ಕೊಲ್ಲ ಫಹು ಮಿ ಎಜೆಂಡಾ ಫಾಸ್ ಕರ ಅಳು ಹುಷಾಳ ಶುಕ್ರಿಯಾ ಪ್ರಿಯಾ ಬೇಫನ್ एजेंडा आइटम दे 17 जुदे दिया 26 फन दो बेबुन महासिटी काउंसिल के 17 दौरगे 17 रस्मी हम जस्सा जामिया पास करो शाल शुक्रिया पड़ा आइटम इत्तिफाक फासी महासिटी काउंसिल के मसक्कत विदेश कुरम हदाफा काउंसिल कमिटी तक तेरे कमिटी के बदले के आगोंड हुशाला में दब लैंड एंड बिल्डिंग कमिटी में आगोंड इवगे बदले अहमद ऐफान इंतना हरीश नाफा दे निन्नी रीनु दे रिश्फा मी अंत नाजिमा नाफा कमिटी फास करो शाला होता बेफलिया देंगे बेहतर बस एलबीडी याद देन बिल्डिंग माइटर्स कमिटी याद मतलब कि ऐफान इंतना मी हरीश दें हम मी दें निन्नी दें रीनु नहुला में नहुला के बदल का रीनु दें रिश्फा हम करे सबे दें ऐसा नाज़िम आगे में दानी मी उनको दूसरा ताया तो को वो तो वो टका रियल इत्तिफाक फासी दें एजेंडा आइटम हतरे इदारे को थोड़ा शाखा में मी बायफोन इमारत मी थोड़ा दम अभी को तो पर बैर मस्से तंग बाद में यार कैस दें ना सागोन में अबे मिकलोगा मी उसूल सदाफ कम अभी होते कम अरगोन बेनो भी कम तो कम फसर का ब्रीफिंग ने काउंसिल दारों असमें दो दे एजी के बेफोन ना को सागोन में मद्दों तक बायफिंग मी रबी विदा मस्सा रबी विदा मसला का सरकारों इतना तलादान कमा मुनिकमा रबी विदा बेफरों बविदालवे एनस दे अगुन में मी एरुगा हम एक गुड इंटेंशन इतना तलादान जेता नहीं को तो तलादान जे बेआवरतन तो माले का बोरी कम तलाद में की वर बोर्ड हर देंगा कमे अगुन में काउंसिल करने के बजट देंगे बजट नेति अगुन में न करें इतना तला उकाले वे ने बस को तलाद में कन्फर्म है ना बस मी एमएसएल बिल्डिंग सब बोरी मी सदादीन बिल्डिंग अब बोरी मी रबी विदा बोरी आदि मस्जिद में एक दो खालिफानो इतने सब बोरी मीगें एब्बिस्तनका काउंसिल के मी निबे आमदनी मिगं कुरमकी असुगा के बार कमेनो दे गानु बनातो वेज्जामु एजी के दफाय की अगन में ना इदु वाह देक्किरुगा मिगतो हुंड तळाफ इगुण बिल्कुराशे अये ओन्न गोतकी एनस अगन में थाळम फुरतम अगन में दवदतुम बजट हम नुजे मिगं कुरमकी काउंसिल के बजट को कुरेवन का अगन कनु फेनेमा काउंसिल बेफुंगे मशवरा हियादे अदु मोदम बेन वादे अगन में मिहार अगन में तला नुदानी कीवें कम बे मिहा बुने बुनेरुगा रैतुना बेंगेंजे कीवें कम अगन में मिकन नोकमिति बेनी ई बजट नेतुमु अदि बजट ओजिया बजट तलाफा बिल कुरेवेनी वेस अगन में एकन एगोत बजट लिबिगे हेमिमा एवा दन्ना वादी काउंसिल बेफुंगे याद अगन हुशालादा सैफ पसे सैफ शुक्रिया मेयर अगन मितनुगा तिबेगें मीगे आहारें हा दोस्कुरिंग ओन्नाने फास्को बावे दिरियोले एकशीगे नुवाकम कंडालाफा इमारत कामे अमल कुरान गोतुगा उसूल अळगुंडितुंग उसूल ग बयान वेगे वा हमतो ग मतिंग अमल कुरीमा ती मसले नुनिकुन्नाने एई मी दें
mihar mali iltizam tawge bage e gawaduge e usulge dihona maddaga algonmen war tafsil ijraatak bayan ko fawane mi masekken hingane gotuge adi algonmenna mi e faratun e gege veri faratun e thalaalumuge masekke kuriya nogenda kama wani wiya algonmenna ekama intervene kureven hamatakke ves bayan wege wana adi be funna bi tividal wahen bandanna be vidal gota algondu e masekke hingafa e be funna bil kureven gottakke ves e bahori ehim algondu hitun e procedure mitanun mi follow kurevima rangalwane den tividalwa gota haraden hingane thala lumuga masekke furtama kuriya gendam ves den tiga mi mitanuge algondu hitun aamo public safety gellumwa gotan hori tantan thala lumuga mitanuge budget badal genesken eki bawatuge masekketan algondu hingamo eki flexibility algondu gengule eterege budgetuge kantawga ehemima insanuge furane gellumwa gotan huregen tane thalalum wima budget ge kantan hama internally algondu hama jassage masikken hinga fa migamiyen usulan follow kurevima algondu hitun masale jehivade masale korimachen nuwane ingeto den ega algondu me thalalanda haraden ebe funnage gege bayko gege verinna hamas dustere bahalan dekkene usula kai kal bar flexible go ettaken e bori komegut semiha ko imara kur tanegge macca emiha ko zimma wanje hene zimma nufulige nuni komes kamen adi dimawege halata dirulma dimawa gotege sabon etane mi virana we halakwa hisaba mi dani e situation ga algon me intervene mi kurani e situation ge intervene kuruma gule sida gawade usule mi usulaki e malgun dittu mitange tibbe huriha befunge se input ekko fast kore fain ecche ehemima mi guidance ka ballawan kuriya wadatim rangalwan kam fene shukriya mi alagala hakule kam mitaga mi nefasa ko mitanoge kam kore bhagan mi denne mitanoge nete airport kam korum capacity de mi haro bodu imarat talalma ki million haradwa kam mi hama kodu kodu dar kolenno ehma million haradwa kam ga mitano miliwe amdane ko million haradan kore wen ehma mika kam to specific budgeting asuga sarkaru dibigan nune asu kore wen kam awanda kan fen mita neti lari dar hurijama koldam mi hama kolda bil koldan tibembi enas idar netiyaka ekan kore hemi algon hama itunne sabenge council huriya member ngenje baawar mi getan hurikama raytun gelma etakam hurikama adin algon men sarkaruge mi cities ministers waha dakkafi de minister masake bukurabas mi kama komaska gota hode to ei komas mi kala kanta ki mi fatafiya nimana kamenno adi hama ete baawar baage imarat talafa mi kuriyatanuga malega mi tantan telum mi wane war bodu kamaka war bod harade gala kamaka ehma mikamuga e fasa mikana libena insam hamon jessa faravi kam wanyamu algonne ni mi hama mi algon mege budget ak kenwar kamaka vegendane hama ehmi me wa dannawadi deputy mayor Narish shukriya me alodetun ane lamarkazi ganunu ufedigen alodunga macca mikankan matikuri ruges safwane me ದ್ವೇರಾಜ್ಯಗೆ ಆಬಾದಿಗೆ ತಿಂಬಾಕೊಳ ದೆಬ ದಿರುಳುಮುಂದ ತಮ್ಮ ಮಾದ ಸಿಟಿಯಕ್ಕೆ ಅವಳು ಮಿನ್ನ ಗಿನ ಕಂಕಂ ದೇಹಾಸ್ ನವಾರವನಾರು ರೈಸೋ ಜುಮೋರಿಯಾಗ ಗರಾರಕುಂ ಏರು ಮಿ ಕೌನ್ಸಿಲುಗೆ ಅತುನ್ ನಗಾಫುರಿ ಬಾರುತಂ ಅಬುರಾ ದೆವ್ವೇರುಗವೆಸ್ ದೆವ್ವಿ ಹಮ ಗರಾರಕುಂ ಲಿಯಫೆಯಿನ್ ಲಿಯುಮೆನ್ ಎಕನಿ ಅವಳುಮೆನ್ನಂ ಏಗ ಬಜೆಟೆ ಏಗೆ ಹ್ಯೂಮನ್ ರಿಸೋರ್ಸೆನ್ ಏಗೆ ಎವ್ವೆಸಿಚ್ಚೆ ದೆವ್ವಾ ಫೆನ್ನಿ ಮಿ ಹಗೀಗೆ ಫೆನ್ನಂ ಇಂಗೇತೋ miskittan hawal kuriruges budget devwa fenne enun huriya misa malege mi garajuta badal kurang mi ane council macca badal kuriru transport ministry kons budget devwi kinu mihan gosla alume macca matikuri huriya ga matikuri iruga hamekani liyakiyumun kankam badal kuri alumennaka budget devwa fenne den baave hada kufa amurayitunna adege dirule beka nune saradu dirule beka geldun ವಾ ಗೊತ್ತ ಮಿಹಾರುಸ್ ವರ ಬ್ಯಾವರು ದೆಮ್ಮ ಫಾ ಕೊರವಿ ಗೊತ್ತ ವರ ಬ್ಯಾವರು ಗೋತಿತ ಗೆದೊರುತ ಮಿತಾಗ ಎಬಹುರಿ ಎನ್ನಮವೆಸ್ ಅಳುಗುಣಮಗೆ ಬಜೆಟುಗ ಜಹಾಗೆನ್ ಎ ವಾಗ ಎ ಹರದಕಿ ಎಂಗಿರಕೊಸ್ ಮಿತರು ಕುರಂ ಅನೆ ಲಿಬಿಫೆನ್ನ ಬಜೆಟ್ಗೆ ಗೊತುಗ ಎನ್ನುವ ಫೆನೆ ಕುರಿಯಮ್ಮತಿ ಆಗಸ್ಟ್ ಸೆಪ್ಟೆಂಬರ್ ತೆರೆಗ ಅನ್ನಾಹರ ಕಂಡಾಳ ಬಜೆಟ್ ರೈತುಂಗ ಮಜಿದಿಯುಂ ಹದಂ ಫಟ್ಟ ಎರುಗ ಅಳುಗುಡಿತು ಮಿ ಕೌನ್ಸಿಲುಂ ವೆಸ್
algonmen na migoton hori undugu datiwa dima dimaya budget hodan algonmen lienje farattaka geto algonmen baddaluwas kuranje ebe honna kiyadem wese beje mi kihinewa kametto geto enmes algodos saifa korevi ekkamat ayadu kore emergency adate dimawegen algonmen nadden ituru goten nen adate ge insanu garakkalattaka maade dirule rayitun garakkalattaka algonmen kuranje jahatu ga algonmen amilla budgetu tereng etere budgetun hamajessagam wes ehadu galmen kuranche hen eiki alumenna budgetu netigenne kya fa addu kollagen tibewena kamennu ei mulin ehen haleten emergency halate ngeto ema ehadatu fiyawa denganna general halat tawga alumennan hama aloditum niharos hedifein usuda eggotan hama kuriye gendewene usuda ke fudarka ragala mitaga fudarka gine be fulunge input lagen alumen hadafin usuda ki hama wara ragal usuda ko to awdos fa koreben ema aloditun alodmen ebeche majliu gala amrko si komatiya adi alodmen na gulun huri dima taka baddelu ko alodmen na budget mihera datita hasako mi akurin alodmen na ganunun antat ori matiko fori kankan alodmen na fahom matikuri eruga budget alodmen nudi miharu salmen ga budget ko nihimene ekam alodmen ge zimmata goterege himene kankam beenuwa budget hodan algonmen evagata dakkan ebache dakkanche farato finance abaddo kugin kamugoes adi majli uge kama gulungori ane committee taka abaddo kugin kamugoes algonmen na gulungori line ministry abaddo kugin kamugoes algonmen ebache algonmen budgetan ekankan ituruwana gotaka algonmen ge mashwarata ebe fonna ke kuriya genna algoritun erum algonmen na miga luitaka libige gostan ka algor ka bokon shukriya shukriya deputy mayor councilor saida शुक्रिया मेया तिस्ती गे की सालगुन के सरहदुगा हिमेने गे එහෙම ඒ මිහුන් එගොත තී වරබඩ මේ හරද සරකාරුන් තීති කුරුම් ගේ වෙස් නියතෙන් නැතියකෝ එතන් ඒ හදාබයක දීගෙන් එතන් තලාලාගෙන් ඒ ලාරි මිසලක सरकार हरदुग एतन कोफी नम एमियुन किस एत तने गे मोहे दिरिउलेने मला हालतु देरवेगे उळे बयंगे कीने एमियुन एचि अंबरा दक्काने एना लिमिटेड 6 मंथ्स तेरेगे मन कीने एति कवकुराने सरकारुन कोफ्फा देन अनिफार एमियुन एति कवकुरमे देन मस्महुन लार दक्कन कीने एमु कवकुराने एति ए माळुगे हम ए मे रंगलाने एमियुन डिस्कशन गोसे हदाबयक वाहक दक्काගෙන් एतन तळाला फेमेगे बुरिबुरियन हेदिया मा रंगलवाने अलगන හිම शुक्रिया मे और बड़ा शुक्रिया काउंसिलर सईदा काउंसिलर सईफ मैं अलगुन फाह कोलम बेनुवी अलगुन में मिहार रबियु विलाग मिसाल का केस का बलायरु का मुली रबियु विला तळाला का अलगुन में नुजे मागंग हुरी बा मीहुन्ना हंगाबिगा वे वा इच्ची पाकुरी मा वेट्टी जिही गेल्लु में वाण हिसाब अलगुन में न तळालु वाजिबी दें हुरी बा कोर्डन ऑफ कोलिम बिल्डिंग निमनी eheri asu condemned building naka vefa den algon men mifaratun fena karanta kandadam fonuima algon men nang edeven eboy ngeto algon men ge yaku gaanu ni hure ekam kannu fene ehmi ma mikan kureve gote ge wahaka dakkan algon men deven kuriyad deven gote ge wahaka dakkan algon dak kiwani ti budget el dibige tikame wire ge ta back gellum ve miedu kame vs algon men zimma nang chen ehma at least mi haran ege public safety ensure kurevara talalumu algon do hitun evs kahada hure hennen adi algon gabulen nukuran rabiula waru gege kurimachan hori bay e nettigen as jehen tayyaru furtane mi talalaka 4 million rupiya daana kamaka nget shukriya eki bodukon hadaf concrete wala hadaf tantane evs nume nume shukriya मी आगोंड असेसमेंट हदाफ गहारदे मुकुला आगोंड दिंगन काउंसिल हुरालाना मी ती विदालवा फसी कम एनो इंगे तो विरुतब सुदेला का बोडको है गोरी कांडा फसी ओंदो एन सागोन फुरियामा मी तफसील का अंडरस्टैंड दिंगन काउंसिल का असेसमेंट हदाफ मी आगोंड के विष्णुम की असुगा अयत गेल्दमदान कम होरी आवा कम हाल को दने मी मस्से मी गेने गतो होरी बायर तंदंग बोरे कोतम मी एमएसएल की बिल्डिंग संफुदेला का मी बाय फरताने de mitanta dima ane masale ki mitanta atere gane mi gauna gaada hidaf kantata koramu dani e taladum ko ekane etan ko taladan ekane fude ita atere eki drug abuse kurumu kantata bhinga adi wakkan ko phone nechi foruma kantata bhinga minge bandan dandanu e ekkon tala nulevi asu mi hallen no libena aneka samay kanta hingane e waka asu samal kama migene kamuga algon okay deputy mayor
maya ewaga awudu midannevi gawmi maslahatu huri kankamuga waha midakkane maadega alumen emmefo mitaga podihunna ekko bebi baddalumuga podihuge interview ge faratun alumenna mawduma din ama gege nam bunadafa buni getan ebori ama mihara taladan jehe geta geto e taladan jehe sabbaki maadega miharo ane mastuwatake ti kaatawga gotuga beenun kura getaka ki egetakama waati geto mi ama egeteren egge million bookshop magum wadagen anneruga මාමුට අරේගස් අලෝඩ අලෝඩ ගියන් ආරුග මේ පොදිහුන් එතන රේඩු ජහගෙන උල්ලේ ගේතෝ හම එතා තෙරෙන් ෆුදරක ගින මිහුන් නෙරි එතා තෙරේක අනේ ව්‍යාපාරි මි කුරණි කාටල් ඔපරේටර් කුරණි එම අලෝඩි තුන් අලෝල්මෙන්න මේ පොලිස්සා MNDF මේ හුඩියා අපරාත්තක එකීක මේ මෂරා කුරවි අලෝල්මෙන් එම්මෙන්ගේ ඉන්පුට් දීෆිකම මජා මිතන් තන් තලා දෙවෙන ගේතෝ තලා දෙවෙන අලෝඩ පෙර ඒකතරෙන් එබ්බෑකන්නේ ගයි ෂී බිල්ඩින් කුරිමතිගෙන් කුරිග ෆිනන්ස් මිනිස්ට්‍රීගේ මෙහා ෆිනන්ස් මිනිස්ට්‍රීගේ බිමෙන් ගයි අනේ ශිප් ඒ කම්මච්ච වාගතන් ඒ බින් එබින් පොලිහුන් talang ya ulen ingat tu mana ki ane mi podiunang telumattaka hami korenje haradu kuruma miharo ane sarukarung udda westifeni e bintala eta talaluma podiunna hawal kuregen podium miharo masakke fettuma korenje kankan kuran එම අලුවඩතුන් අලුම්මස් කමා ගුළුන් හොරි මේ ඉදාරාතක මෂරාකෝ අලුවඩුමෙන් ඒක ඉම්පෝටෙන් හොද මසෙක කොෆි කම වඤ්ඤා මිහිරතන් තන් තලාදු මං අලුමෙන්ගේ හිතරේ අලුමෙන් හිතරකන් ලිබිදාන් සීදා මුලි අලුමෙන්ගේ බජට්ටන් ඒක වරෝසා නුවේ ඒකන් කුරවිදාන් එම ඊය ප්ලේනෙන් හදාගෙන අලුමෙන් මිහාරසුර මසෙක කොෆි කම වඤ්ඤා අලුමෙන් යෝනේ මිහාරුතරේක මිහිර හොරි හතන තලාදන් අලුමෙන් ඔක්කුර හොරිකන් කුරවිදානෙන් මි කමා ගුළුන් හොරි මොසසාතකයගේ අලුමෙන් සිටු කොෆි शुगर बहुत शुक्रिया डिप्टी मेयर नरीश सईदा कौन से सईदा शुक्रिया मैं इनमें फारे तड़ालों में से वरब्बा और लारी हरदवान कमे एवरे मारंगलवान एक प्रोटेक्शन बेर गो टीना अच्छी जाए प्रोटेक्ट को प्रोटेक्शन के गोतो गए ना मैं सादा बिल्डिंग तंग हूं ननी नुन तो कावा को फे गोतो मैं बोल लेने का फे गोतंग है दिदाने गोतो तंतन तड़ालों में की वरम हम मिलियन हरदवा कमेंगे विस्मय करने के नेता मगुता बंद कुरंजे है ने दा हिंगा मी हुनंगे हा उंदो गुवाने एका बावर कंते तने कि नुलाक बावर ट्रैफिक तक अच्छी दातने साकल तंग एवर मी फिहार तंग ओन्नाने लोडिंग ओन्नाने अनलोडिंग ओन्नाने हे मेका कंते तक अलगन एगे प्रोटेक्शन एगो तो बेर गो वोल हेतुम के बेद गठिनुंग एति प्रोटेक्ट कुरिया मारंगलवाने अलगन शुक्रिया आद और बहुत शुक्रिया काउंसिलर सईद एम आगन हम आइटम काउंसिलर मरी नाजिमा शुक्रिया मी उसूल गए ओवे हैवण नंबर बाव दिरोळ एकशिगेन इमारत कंकम बदानी नुरक्का हतुगा होरि इमारत का बे कमिटी ने ए कमिटी एकुलवादा फोंडंजेनी म्युनिसिपल सर्विस कमिटी लैंड बिल्डिंग एंड वाइटल सर्विस कमिटी के मेंबर उंगे मच्च एकुलेगे बा कमिटी एम अळुगरफेने मिहारो वेस मी मස්සද मी कमिटी य फोनुवागे मिकं हल्दु होद मसेके फेश शुक्रिया और निष्ठा दाला मी अगन में कमिटी फोन वादा लैंड एंड वाइटर्स कमिटी में रिन नाडिया फोन वादा असेसमेंट हदा एजेंडा आइटम है एसटीएम विधिमालेगा इंगे फिहार इतर बड़कर मट्टका बड़ बिमे का रिक्वेस्ट को हम आगोंड मी फोन वादाना लैंड एंड बिल्डिंग एंड वाइटर्स कमिटी अमीगा असेसमेंट अदा फगेन ना तो दिहा सक फुट बिमे अदे अगोंड तरतीब के दिया एजेंडा आइटम फाइ वेट बस दिमाग तो मिंदार मी अगोंड एजेंडा आइटम फाइ करता है शुक्रिया साहिब मी काउंसिल हाथे जुले इतिहास 22 मन दो राइतों बदली फनवा सिटी इदिफावा
ಮಾಲೆ ಸ್ಟ್ರೀಟ್ ಸ್ಕೇಪ್ ಮಶ್ರೂ ತಂಫೀಸ್ ಕುರಂ ಹವಾ ಕೊಫಾ ವಣಿಕೊ ಕುರಿ ಸರ್ಕಾರು එක නියමක ගෙනෆවා මස්සල බලාදෙනු ඇති බහිතුන් මැදලි ලාමර්කසි කමිටි හොෂාෆා වාති එමසලා ගොලගතු මිහාර කන්සල් දෙකවඩන්නවා ගොතකාමෙදු මෂවරාකෝ ගොතෙන් නිම්ම අලගොන් මි පේපර්ස් ඉන්නන එජෙන්ඩා හිමනාෆද උරම් බදවා හතිය දිවෙෆුන ෆෙලවඩන්නවා ගොතේ මි කන්සල් නිම්මාද වගේ ඩිපුටි මේයර් ಶುಕ್ರಿಯಾ ಮೇಯರ್ ಎಗಡನ್ನ ಪದಂ ಮಾದೆ ಮೇಯ ಶಿಫಾ ಮಿಕೊಳಗ ಹುನ್ನವಣಿಕೋ ಏರುಗೆ ಸರ್ಕಾರು ಇನಿಷಿಯೇಟ್ ಕುರಿ ಮಿ ಮಾದೆಗ ಮಗುತಂ ಹೆದುಮುಗ ಪ್ರಾಜೆಕ್ಟ್ ಅನೆ ಹಿಂಗಮon ದನಿಕೋ ಅಳುಮೆನ್ ಮಿ ಹತರೊಣ ದವರುಗ ಕೌನ್ಸಿಲ್ ಹವಾದುವೆಗೆಂದಿಯೆ ಏಗಫೋ ಅಳುಮೆನ್ ಗೆ ಅನೆ ದವರುಗ ತೆರೆಗ ಮಾದೆಗ ಮಗುತ ಹದಮon ದನಿಕೋ ಕುಲ್ಲಿಯಕಂ ಅಳುಮೆನ್ನ ಅಡುವಿಗೆಂದಿಯೈ ಅಳುಮೆನ್ ಅತುಂ ಪ್ರಾಜೆಕ್ಟ್ ವೈಕೋ ಹದ್ದಿಯ ಹಮಿಲಿಯನ್ ರುಫಿಯಾಯ ಅಮೀನಿ ಮಗು ಹದಂ ವೆಗೆನ್ ಮಿ ಮೂಕೆಯ අපේ RDC ආවාදයෙන් දියතන් ගේතෝ මේ අඩ්ඩි හතර දෙත්තු අඩ්ඩි හතර ගේතෝ අඩ්ඩි හතර මිලියන් රුපියල් දැන් ඒ රොල්මෙන්න මේ RDC එක්කන් හදාපුර ඇසෙස්මන්ට් උතකෝන් අල්මෙන්න 45 මිලියන් රුපියල් එකතන් හෙදේකන් ෆෙන්නන් ඔය හාදෙත ගඩ්ඩි 4 මිලියන් රුපියල් හදන් හවා 39 මිලියන් ane variation na ekko 45 en awa hadaman inget me ane egafon ane alwod menna me amini magu fettam wegen me ane me huddatoge issues ta dimawegen as almenna sida RDC me befonna me ane housing ministry befonna alwod personally baddako dekon wahaka ke terein ebewon ebbasri ane amini magu fatta gota balgumenna atun negi ಪ್ರಾಜೆಕ್ಟ್ ಅಳುಮೆನ್ನ ಹವಾಲ್ ಕುರಾನಮ ಎಂಗೇತೋ ದೆನ್ ಎಗೊತನ್ ಎಬ್ಬಸ್ವೆಗೆನ್ ಅಳುಮೆಂಗೆ ಹುರಿಯಾ ಕೌನ್ಸಿಲರುಂ ವೆಸ್ ಅಮೀನಿ ಮಗು ಮೀ ಫೆಟ್ಟುಮುಗ ರಸ್ಮಿಯಾತುಗ ಬ್ಯಾರುವಾನ್ ದಿಯಾ ಎಂಗೇತೋ ಎ ಬದ್ದದುಮುಗ ಅಕುರಮ ಕಮಾದುದ್ದೀನು ವಿದಾಳುವಾಂ ವೆಸ್ ವಿದಾಳುವಿ ಅಳುಮೆನ್ನ ಎ ಮಸಕ್ಕೆ ಹವಾಲ್ ಕುರವ್ವಾನಕಂ ಎಂಗೇತೋ ನೆಗಿ ಮಸಕ್ಕೆನ್ ಅಲುಂ ಅಬ್ರ ಹವಾ ಕುರಾನ ಎನ್ನಮಸ್ ವೆರಿಕನ್ ನಿಮಿಗೆನ್ ದಿಯರುಗ ಎಯ ಎವ್ವೆಸ್ ಕಹಲ ಮೀ kame alumenna ka fenigene nudiya ane alumenna emasekken hawal kuri tanevves fenigene nudiya ega badaluga amini magu mi waras loko diyes ngeto waras loko amini magu diye mmfon RDC nuwagen MTCC egetere wade MTCC emagu tarala mi hisaba danjawun jawunutan alumenna fenigen diye mi alwaditung eru emasala alumen ane raitung majidiyuga samalukama alumen genang raitung majidiyung alumenna rais alumenna baddus kurevi den lamurukasi committee masala eru fonu wafini lamurukasi committee masala kuriya gendaka benumen nui eru committee ke chayakan innevi ane eru rais ke metimage befulaka vi mehennamas alumenna committee kuriya nugendi kamuges eru raitung majidiyu rais alumenna baddukon alumen ke kambodun hissa koran fursatu devvi mi dawr raitu majidi ga dawr aske masale amadu gote nimmumagga gotum alumage bahen hoda ngaruga alud ane ega dannawa mati miharuge raisu jumhuriya miharu yodan ko feini madege maguta zamani femwaraka china ga sarkar ge hi aikiga kuriya genda ane nimme ekama ekamasekke kuriya genda ne sida council ga bedum dashon kama rasmi kon yodan kurwa fani adi yaguligen hadanje save hedu mattaka china ge me development commerce company ka aikiga ijenun kuriduwa wani miharu sarkar on soy kon nimmaf ngeto emase to save yan ebe fulun asa almenge council da aikiga kuranje mashwara ekko ebe fulun ge save masike kuriya gendanakama ane construction minister almenna mawdumatu devvi e baddu marega alwada dimal construction minister baddu ane ekama guligen ane suwadu kurabbi madennevi ekamuga mashwara council da ekko council ge lafaya mashwara ekige eti kuriya gendan em alwada itun ane ehadatu almenna miharu miyati ehmima mi kuringon hadatennu kuringo sarukare vesnu kuringo RDC vesnu ema ehadatu badalu vecce ehmima alwaditum miharu sarukarun egotan alumenna eki kuriya dan danna wati e masalaga den iturun alwomen miwogutu kuriya ane diumaki beenun terigotekkame beenun terigotaka gotu alwad nufene ehma e masala migotak alumen ane sarukarun danna wati e masalaga ituradden kuriya dan beenun nuwakama rayitum majidi danna alwad fenna shukri
هذا أنا بشكر لكل نريش مي أقول بس منستر وهذا كم فون هنا بس ليكيم بس كذا كم يتبادل فاني أقول من بدم ده جندانا كم كا يوم أقول مي أمي دكاني أقول من كونسل مي إديه قطع كونسل بدم ده مي تاينا سركار مي هنگا بروجكت كوري جنگس دفعنا كم هم أي كونسل كه سادي رئيس جمهورية كه سما विष्णु فريقوي يوم قطع كان جندانا كم أقول بوكان ده ميهارو كوري مسألة ماغوس هذا نميجة ده كم maguga mi kuriga agang anakas nimmi masada algon menna ba ingen je kanne gever bod harade kuriruga kambodu ai rangalato edi anunta asuga asu algon menna hame igidumaki muhim kame algon fene henwas dipin arish vidalo henden nimfe kamaka itura ogote dokurum venus ning algon siwan kam ane mi councilor saif shukriya me algon me eruga emasala ರೈತು ಮದ್ಲಿ ಹಾದಿ ದೌತು ಕಮಾಬೆ ಇದಾರಾತ ಕಂ ಹುಷಾಳಂ ಜೆಹುನಿ ಕಂತ ದಿಮಾವಿ ಗೊತುಂ ಅಲ್ಗುನ್ ಮೆಗ ಅತುಗೊ ಪ್ರೊಜೆಕ್ಟಿಂಗ್ ಅಲ್ಗುನ್ ಮೆಂಗ ಅತು ಹೇವೆಸ್ ಅಸ್ವಾನು ಲವ್ವಾ ನಂಗವಾಗೆನ್ ಗೆಂದೆವೀರುಗೆ ಎತ ಥಣೆನ್ ಅಗುಬೊಡು ವೆಜ್ಜೆ ಅನೆಕ್ಕೊಳುಂ ಎ ಪ್ರೊಜೆಕ್ಟ್ ಇಬಿಲಿಹು ಕಾವೆನ್ಯ ನಿಮಿಗೆನ್ ದಿಯೆ ಇಂಗೆತ ರೈಸ್ ಸೋಲಿಗು ವೆರಿಕ ನಿಮುನು ಇರುವೆಸ್ ಎಕಮೆನ್ ನುನಿಮೆ ಮಾಲೆಗೆ ಮೀಹುನ್ನ ಬೊಡು ಮುಸೀಬಾತಕಂ ಎಕಂ ವೆಗೆನ್ ದಿಯೆ ಕಿತ ವ್ಯಫಾರಿತೋ ಕಿತ ಮೀಹುನತ್ತೋ kita mihunge vyafarito kita mihunge livelihoods atto effect kori abadu mitan kone nagafa mi egota bawafa otumuge savun kita vihare bandu kori kita vihare bangurutu gendi hagigatuga kita me school ta kan udagoe kita me miskit ta kan udagoe mi public concern algon me raise kori enos miharo hadat badal vejje miharo e project enwesning ekan nimigem vesingajje ehemwima ekamoga raitu madlihuge ituru waguten heda korevoma kiha beenun teri kamekkama akan algondu kas nufene deputy mayor aya ebbaswan algondu ekamuga de me atividalu wahakaya gule gotun dannuwan e agu ehawaran inflate wegen wara kurumuddate ediyagon e hama rangalu kame balan geto e rangalu kame balan ekam balaniya ki ekam raitu madlihakun kama kan nufene algon men khud hunnane ACC ange masala hushala algon kannenge ACC miharu deharu tingaharu wegen dairuga kankan nubeli e angalalan e tibe goten ACC ge adives wajiben e tiri ha million mi hawal kofoy adi housing ministry ge belumuge dashuga oyegen ebefrum calculate kurava algonmen na ekko calculate kurava fe budget එක eta gunen ituru wegen dieruga ekan e wegen diei kihinetto belumuge ACC ge massuliyate ehema raitu madliyo ekan nobelle venamesti vidalu hange lariya vigotka adi ammoko kuri sarkaruge sadi miharuge sadi mi kumfonita hingumuge ma bodu isdahen algon kanno fene kanta wamunda got ki emme rangal gotekkam kanno fene algon ka eme ekam belumaki muhimukam mi public money algondu gabol kura gotuga inflated price ga devvi algon men atum project atula wafa RDC yang e project devvi inflated agegga demagu eleha lariga adives mi dannawan ingeta shukriya ಅದೇ ನಿಮಗೆಲ್ಲ ಫಾಸಾಗ ದೀಪಿಕ ವಂಜಾಮ ಮಿಹಾರು ಫಾಸಾ ಸ್ವಾರ್ಡಿಸಿ ದೀಗನ್ ಮಾರ್ಕ ಅವನು ಗಬೋ ಕೊರನಿ ಎರುಗ ಏಕಂ ಗಬೋ ಕೊರಿ ಬೇಫ್ರೋ ಅವನ್ ಮೆಮ್ಮೆ ಮಿತಾ ಮಿತಿ ಹುರಿಯ ಬೇಫ್ರೋ ಹೇಮ ಅವನ್ ದಕ್ಕೆ ಕೊತುಕ ಮಿಹಾರು ಪ್ರಾಜೆಕ್ಟ್ ನಿಮಗನ್ ದಾರುಗ ಇನ್ಫ್ಲೇಟೆಡ್ ಅಗೆ ಆರ್ಡಿಸಿ ದೇವಿಗನ್ ವಾನಕ ಅವನ್ ಗಬೋದನು ಕೊರ ಈ ಅವನ್ ಮೇಕಂ ಗಬೋ ಕೊರೆ ಕಂ ವಂಜಾಮ ಹೇಮ ಅವನ್ ಮೆ ಸೆದನಿ ರೈತುಂಗ ಫಾಸಾ ಆದಿ ಕೌನ್ಸಿಲ್ ಮೆ ಸಮ ಮಿಗೆ ಇನ್ವಾಲ್ವ್ ಕಮಕ ವಾತಿವೆ ಕುರಿ ಕೆ ಪ್ರೈಸ್ ಕ ಪ್ರಾಜೆಕ್ಟ್ ನಿವೆನ್ ಜನಕ ಅವನ್ ಗಬೋ ಕೊರನೆ ಹೇಮ ಹಿಂಗ ಅವನ್ ಮೆ ಸಿಗಿಲಂಜೆ inflate kori goskotto noni hama inflate aslu ay aguto nunto ingilung hama muhim agon menna ves e finance ministry me sadi henta ingilung benubati raitu masam city dani ema kuriga aga meram bodu agegga miharu nimigen diya ma fasa dinto nunto ingilung muhim ekam agon kabo ka narish vidalo yen iturka itumbaldi sumiti kuri gendam ki agon kama ko no fene agon mi department narish alolo ane fahat kollam be nongeto bi e raitu mujina phone wa fin city ga jawabu government dannawadan hama emma ragalwata ki almen timasalaga itura ane mi majliuga kuriyadda ka be men nune danne maragalwan ehennamas alon ebeje mi wara boda fa kollam ka men geto mi hingawa balalan aminimo go ekkolon anekkola masakkaluga femwaru geto masakkaduga femwar badalan ragalu geto eha bodu hardekkogen mi koffe masakkaduga hemweru konferiga maafannu kolahame tibelon saakadun duwwadima tibelon saafuwane alafin taaraga femwaru geto mi anenge munagama wanyamo tantangadu adiyek gose tantangadu ofuli dulave geto
ඒවා කරු දන්නවා මොලනේ මේර තියෙන කොම්මේ ආනේ මිතා මේරු දෙකෙන් MTCC එලිතංකොල රගලේ මිකොල ගෝහේ බුණා කරනෝ බෙලිමේ කියනතා බෙලිබේක රගලි කොංකොලෙක්කම ගෝහි කොංකොලෙක්ක එන්න බුණාම එක හත්තස් මේ ඉන්නේ නේද එහෙමම මේ අරවඩුතෝ හම එගේතෝ මිහිරි මිසරා අද්දුම් ෆෙරිකන් ගොස්තා ඉස්කන්දර ආනේ කොට්ටා හැම ගොස්ති බලොම් බදා මේ බොරු අනියායෙන් අනෙක්කස් බයක ලිබිදාන හාදතක මගු බදලුවම ගෙදන්නේ ඒගේතෝ වරක් කොදටි දක්කො අලාෆේනි ඒගේතෝ එහෙම එවරුගාගේ සයි ආනේ අරවඩුම හම මිතා තකුරාරකො දන්නේ බොරු වගුගේ දීෆිනි බොරු වගු දීගෙන් එළියරුගස් රිවරොමි ඒගේතෝ මේ එයාපෝට් රන්වේ ගාස්වට අනේ මේ එම්ම බොහොමිනුක මේ අලා වර අලා ලෙවෙන මෙම්වරුග අගු මේ දීව මේ ඒගේතෝ එහෙම එම්ම එයාග අලා එළියරුගස් නෝනේ ගබාවරෝ ඒගේතෝ මතියා අතේ සෝරි එහෙම එබෙජේ එමස්සල බලන් ඒ රයිතුගේ ෆෑසා හැම බේකාරගතු හරද කොල්ලා ෆේරි එමස්සලාග අවුගොන්ෙන් මේ ACC ලාෆෝරි මස්සලත ආවා කුරිය ගෙන්දවන් ACC යන් හැම හදාන් කොල්ල දැන් සිටියන් අවුගොන් හම ෆෝන් වාලුන් එහෙම අල්බම කුරංචේ කම ගොතවල ෆ්‍රෙන්ඩ් වල බ්‍රෂුකරි ආද මේ අවුගොන් හුෂාලිෆා මස්සලාගේ තොරස් මහත දෙකේ වෙංගේ ජෙලෙ අවුගොන් සමය දෙනි ෆුරතම දීෆා අවුගා අගා එවරේ ආර්ඩිසි ලාර දෙන් ජේනි එවර ඉතුරු දාර දිනම කිය අවගොන් ෆෙදක වතුක රගල කමෙන් වන හැම ෆහුන් එලාර දීෆ කමඤ්ඤාම එකම් බෙලි ෆෑසා අම්බරා සරකාර ලිබෙන්ජන් කම ගබෝ කණේ ඒ රගල ගොතකි ඒකත හින්ගා ෆෙජදෙන් උෂලිෆා මස්සලේකි මේ ඉතුරු මේ මස්සල මජ්ලිසම් බදාන තනුන්ත දෙන් නරිෂ විදාල ගොත මේ පෙම තායතු කරවීම අවගොන් වෝට අහන නරිෂ ඕකේ එහෙම අවගොන් වෝට කවුන්සිලර් සයිදා ಶುಕ್ರಿಯಾ ಮೇಯ ಅಲ್ವಂದನ ಬೇಣವ ಚೀತಿ ಬಿತುಫಂಗೆ ಹಿಲ್ಲಾನ ಕೇನೆತೆ ತಿ ಲಾರಿತಂ ಅಂಬರಾ ಹೋದಾ ತಿಹುರಿಯಾ ಸಕರಾತೆ ಗನ್ನ ಒಳೆನ್ ಕೇನೆತೆ ದೆಮ್ಮೆ ಸಿಟಿ ಕೌನ್ಸಿಲ್ ಮಗುತಂ ಅಮ್ಮಿ ಇತಿಕಮ ಹಾಲುಗೆನ್ ಕುರಿಯಾ ಮಾರಂಗಳು ವಾನ್ ಹೆನ್ನೆ ವೀರ ರಡಶದ್ಯ ಮಿಗೆ ಕುರಿಗ ರೈಸಿಯಾಮಿನ್ ಸರ್ಕಾರಗ ತಾರವಾಳ ಲಫದಾ ಫೈ ಮಗುತ ದಿದ್ದೋಗ್ ದಿಯಸ್ ಪೆನ್ನ ರೀತಿ ಕೊಹರ ಮಗುತಂ ಹದಾಲ ಫೆನ್ನ ಸಳಿಕೊಂ ಮೆದುಗ ತಾರವಾಳ ಪೊಡೆತ ಕಾರಿಗ ಪೇಮೆಂಟ್ ಮೆತ್ತ ಜಹಾಲ ಲಾಕ್ ಸಳಿಕೊಂ ಹದಾಲ ಫುರಿ ಎಮೆ ಫೆಂಬರ ಸಿಟಿ ಕೌನ್ಸಿಲ್ ಹಾಲುಗೆ ಏಕಂತತ ಕುರಿಯಾ ಮಾರಂಗಳು ಅನ್ಕನೆ ಗಣಕಸ್ತಿ ಬಿತುಫಂಗೆ ಇಲ್ಲ ACC ಗೋ ಸಬಸ್ ಲಾರಿಯಟ್ ಹುರಿಯಾಚಸಕ ಹುರುಮವರೇ ಅಲ್ವಂದನ ಶುಕ್ರಿಯಾ ආද බර ශුක්‍රියා දෙහම ගොන් මේ මුලි කාන්සල් සෙදෙනි මිහාර ਸਰකාර වර ෆාලකම් බොඩක විදාලවේ මිනිස්ටර්ස් විදාලව අගොන්ස් දෙන්නේවි මේ කවුන්සිල්ගේ ලෆයා මෂවරා මතින්නේ මේ ප්‍රොජෙක්ට් හිඟම දාන්නේ එහෙම ඒ දෙම වර රංගල විෂ්ණු මේ දාගොන් උම්මීද කරණි ලියකියුම මීති වරහ අන්නානකම අගොන් මේගේ මෂවරාගේ දරුන් කුරිය ගෙන්දිය මටක අධිවස්ක ලියකියුම ડોකියුමන්ට් නොදි බෙන්නවස් කමිට්මන්ට් හොරිකම අලගොන්ද සම මිනිස්ටර් දෙන්නේ එහෙම යනක රේග ඩිප්යුටි මිනිස්ටර්ස් ඩිප්යුටි මේයර්ස් දන්නවා ෆෙතේම මේ මාල්ගොන් මේ වෝට හදාන ඩිප්යුටි මේ නරිෂ් රසලව හමති ඉතුරු මජ්ලිස් එමස්ස බදන ෆෙන්නකම ය තායදු කරවනි මේ යුම්නාය සයිදා මාල්ගොන් වෝට හදාන එහෙම ඉතිෆාක් වාසි एजेंडा आइटम हाई मी STO स्टेट ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन नो मी दिहासक फुडो विमे मी विधिमाद बेनवा कमाबे मी गवर्नमेंट एदिफा रुगा फिहार बोर्ड कुरमट का है मालगोंड लैंड कमिटी फंड वादन मशवरा कुरमट का दे कितर सही फिच विदालो मी आद एच विदालो में विदालो ना शुक्रिया मे अरुण अबदुस वरा फैशनेट को दक्का वाहके मिवाहके की दौलत हिस्सा वा कुंफुनितका बेनुवा बीमुगे रिक्वायरमेंट अळगोड मेगे दूकुरा गोता एतंतना नागा खुಯ್या मी कंकमा गुले गोतुं अळगोड मेबे विस्तंजे विलिमाले की वर बिंकोल कुडकों एतने बोडकुरेवेंबस वर मी गोयगोय नेतने अनेक मालेगे मी सबबे गोतुगा अदि खास प्लानिंग कंट्रोल तके लिबिगे हदाफ एतने अळगोड मेना मीगे कुरी सरकार इगे तो राइस इब्राहिम मोहम्मद सोलिह सरकार गस इरकोळकोळा स्टिल को या नेतन को गन्ना बिम बोर्ड कुरंगे बेफन लिप कोशी बोर्ड कुरा अळगोड दंडो मन दिए मी वर लिमिटेड रिसोर्स के लैंड की वर लिमिटेड रिसोर्स के अमदु माले हिसाब ए म सरकार हिस्सा वा कुंफुंत नीड्स कंसोलिडेट को गे मितना गेनवाश कोम्मे बेको हितुरी इरको आमटसा बोर्ड कोल्ला मे दिहास फसास हाहास एगोतन हम नंबर तक मिकोल मितना मी फोनुवणी अतिबन्न वेन बिम बोर्ड को देश एक मी अळगोंड मेन मिहारो गबूल कुरन जे माले रईतुन्न मालेगे बिमु वते नेरुमुगे रेस्पांसिबिलिटी के अळगोंड मेन कोंड गोए रेस्पांसिबिलिटी
ඒගෙන් එනෙරවේ මිසාලක බල්ලවා ಕುರಿಗಾ ವಿಸ್ನಾ ನುಲೆವಿ ಅಳಗೊಂಡ್ಮೆನ ಅಮಲ್ ಕುರೆ ಫೊರಿ ಗೊತುಂ ಮಾಲೆ ಮೀಹುನ ಲಿಫ್ಫೊರಿ ಲಾಂಡು ಮಿಸಾಲಕಂ ಎಬಹುರಿ ವಕಿ ಕುಂಫುನ್ಯ ದನ್ನವಾಕನ್ನು ವರ ಬಾವರು ಸರ್ಕಾರ ಹಿಸ್ಸಾವ ಕುಂಫುನ್ ತಕು ಮಾಲೆಗೆ ವರ ಪ್ರೈಮ್ ರಿಯಲ್ ಎಸ್ಟೇಟ್ ಹುನ್ನ ನಗಾಫ್ ಎತಂತನ ಕುರಾ ಕಾಂತ ಬಲ್ಲು ಅಲ್ಲವ ಬಾಂಗ್ಲಾದೇಶ್ ಮೀಹುಂ ಗೆಂಗುಳೆ ಮೀ ಲೇಬರ್ ಕ್ವಾರ್ಟರ್ಸ್ ಹದಾಗೆ ಮಾಲೆಗೆ ಎಮ್ಮೆ ಮೀ ಅಗುಬೋಡು ಬಿಮುಗ ಅಳಗೊಂಡು ಮೀವುಳನಿ ಅಲಿಫಾಂ ಫೊಟ್ಟೆಗೆ ತೆರೆಗ ಮಾಲೆ ರೈಯಿತು ಮೀವುಳನಿ housing solution enne parking solution enne ekamaku ramzi kuyyaga kita binto sarkar hissawa kumfuntaka difeheri em algondo eden horiha befulus horiha sarkar hissawa kumfunta needs consolidate kurava mitana gennon adi long term planning onna igeto bim bodu kuranji hekan igeni bim mehar fassahar dihahar timanna menge bimuge needaki kobato ingenji hene mi zamanuga bodeti multi million dollar kumfuni hingami hunna ingeto ema alukodakan hama kamako nude dhokko sarkaru komme kumfunya kum waki waki male mire land limited space hifaga timaka ingeto dem waran undago algone nudi vestibe hagigotu ge befunga beenumes onnane kama beleve den adi mi algon menges interesting ebe raitu na khidme de kumfuni taka kommes ka lui gottaken hada dinum sekam usule goton algod wara nugabul kameke vidanwani sarkaru hissawa kumfuni taka malege mihunge bimon wat nulibe gotta commercial value algod men rangalan hoden obwa migota du kollumuga adan algod men ara gannange beje shukriya और बड़ा शुक्रिया काउंसलर शरीफ अगर मैं एमडब्ल्यूसी को मिले तेरे बद्दवंत के बेवन बद्दवंत को अगर सजेस्ट करें अगर लोग इसमें यूटिलिटी एक्सपीरियंस हो रहा है को मैं वर्किंग एमडब्ल्यूसी अभी मैं एक ही मैं दें उन्दुगुआने हैं मैं मुली एक को मैं स्टेक को रिकमेंड अबोले एमडब्ल्यूसी के रिकमेंड अबोले वेम को रिकमेंड अबोले मैं तीन हिदमत की काउंसलर राइस में देंगे हिदमत के एवा मेहरो एमडब्ल्यूसी के सिचुएशन में कि हम गामस वारा क्रिटिकल सिचुएशन में एमडब्ल्यूसी मेहर मोती ए बोहोल में शॉर्टेज बोले मी यानी फिंग स्टोरेज शॉर्टेज बोले मी शॉर्टेज एस्फान कम के मी रिस्क होई एमा काउंसिल के जिम्मा है मी फिंग राइट न दिनमकी कारण दिनमकी एनस मेहर स्टेक को जीगो न बिमु बय होदंग एबे फ्रॉम वडान वार स्टेक को एक्सपेंड करन जी जा देगा दान होते नेंगे एमा अलगन में ना मी अलगन में ना अवन देनबी मेहर बद्दू में बावंजे ऐसुजुमुरी अफिया मी स्टेकोया एमडब्ल्यूसी या इंफ्रास्ट्रक्चर मिनिस्ट्री हाउसिंग मिनिस्ट्री एकम बद्दू बावा अस लॉन्ग टर्म प्लान रंगला बाणंजे ए कुम्मगतो कुम्बियस मेहर फेनुगे हालतो माले कोती गोस्को रंगले नुवल्ले अलगोन सेता होरिमे कवाद एरसु अलगोन मसे कोरम दिया सूरज रंगल कोरा एकमटका एरुगा मी राइस सोली अवन देन्ने साइ सोली इन्ना बिमे दीव स्टॉक स्टोरेज हादा एबिम स्टोरेज मसे के कोरम मेहर हम बदे एकम स्टोरेज इनफ नु वदिए de hulumale mikol fem mi pampu kuram badaru gas mi male bol kame dimaja yakulu evarka pampe nukure gene hameken bola fen kole libidan e male storage abannan je male storage mahar storage ta dagala mi maintain nukure tas dosta ke vegen gossa mahar evan ehmima raituna bengenje mi aslu halato raitu bin de mole ehma algon dennevin MWC ke management algon me war sincere ko nikan koramman ehmima सरकारों के मातिंग तरीके मिकम हल्ले होद मटक बोर्ड प्लेन बांधन जे ई माले इमारत कोमिदु मेहरो दिहबुरी बारबुरी फनरबुरी दनी दारो करंट इतुरुवे परबेनो इतुरुवे फेंबेनो इतुरुवे मि खुनुका इतुरुवे एमिज्जा मि हुरिया कमग एड्रेस नको माले के तंत हदमंदन जका मि दुहस हल्ले नोदि बेने कमे नोदि ए माले एब जे हम रेस्ट्रिक्शन तके अन्न के गोगतुं ए मेहर मिता दुरुले मोन हल्ले होद मटक ए मि प्लेन मे अन्न जे हुरिया मेगे इहुदास्तर हितकु नाहे वाके सियासी वाहकत मिगतरा बद्दागन मिकम हल्ले नानार अलगन देन्ने हिम अलगन एदे में हिंगाशे हम अलगन काउंसिल स्नगागे बद्दु मक गोलान में गोयम हम राइस ऑफ यूम वेस मिनिस्ट्री तकुम वेस आदि हम मी यूटिलिटी में दे फरा तकुम वेस एकन एतन सीट को हिंदे तिबे अवस मी प्लान हदा बिम बेनो निम्म बजे स्टेकोगे मिहारो मी हादा तुम समय में किरिया फे एदेवनी एम जे बोडु जनरेटर बैंड जी जने जागे मेर MWC के बोहल तो मित्र फैम फेम मिलागनी मिहारो बोहल तक एते बोहल बंडन फेब्रुवरी ए बोहल तो इतरा एता खा ए बंडन वा बिमकी बेनस करे तनेनो एता कार इतरा 50 मीटर मिहारे 7 मीटर द एता कार इतरा तरफम बिजेन ए मिहादा दुगा असलुगा माले के मिर मधु बिन कोलो सैफ हम विदाल वाहें असु मी क्या
එව්ස් ප්ලේන් නැති කම ජීවණිය මේකම කොල්ලා අසෝලුන් කුරුමකී අස්තුග වර බොඩු ගෙල්ලම අවුන් දෙන්නවම මේ එම්ඩම්ස් එම්ඩිය ඉංගාෂේ එම් එක සිටු කරවම මේකම එහෙම අලගොන්නම මේ අලගොන්න රයිස් ඔෆි ගදෙන්ජේ රයිස් ඔෆි මේකමුග අස්සුග ගොත්තක නිම්මාද ඒ අලගොන්නගේ බාරු ගන්නු මේ කුම්ෆුඩ තමේරික අලගොන්නගේ බාරු ගන්නු මිනිස්ට්‍රි තමේරිකේ එහෙම අලගොන්න ෆෙනෝතුග මේ නැෂනල් ඩිසාස්ටර් මැනේජ්මන්ට්ස් මේක ඉන්වෝල්ව් වන්ජවරක මාලේගේ කන්තත හාලතු ගොස්ස ඔක්කොම අලගොන්න කබෝකඩ ඒ අනික කුණි මැනේජ් කරමුගේ සම ජාගනෙතුමුගේ දත්තක ඉන්තියා බොඩුවෆ අධි හාසකම මේ බොඩති ඉමාරත තලංජෝනි මේ ඉමාරත තලාව උකේන ගොතෙවස් මේද මේ රීජන් කන්නෙක් යා ගොතක අලගොන්න මාලුමත බලිබේ මේ තලාව අලාන තනෙවස් මේ නෙතේ යා ගඩක වර ෂෝටේජ් බෝලේ මේ තිලෆරිකවස් අධිහම යාක මිහුම් මරුවීම වලදාන ජාගස් මාලෙම හුස්වනි අධිහම හුළුමාල හුස්වනි හුළුමාල වෙස් දේගස් නේ සහරාවස් නේ අධිහම ෆෙස්ටිවල් को सहारा सब अन्नंजे मी सम विस्नंजे कांदत्त अधीम गुलीफल रिदत मंदार एतनुको सहारा सब अन्नंजे गंडक लक्कंगा मेको जागा सहारा सब ओन्नंजे मितनुको इतुरक मिता बिमेदෙන් බොඩෙන් කොරෙවේ නැහිම මිකන්තත්ත රියා කරුමටක බොඩු ප්ලේන් එක තරුන් අස්සු මිකන් කොරෙන්ජේ කව වුණ ගබෝකන අල්ගොනම සයිෆ්ගේ එවා කියන වරබොඩහම තායදුස් කර අල්ගොන මෙ බදාන වරාභා මිකම අල්ගොන රයිස් ලියාන මිකමුග අවහජ්ජල් සබ ආවාදී මෂවර බාවාදේ එහෙනුනි අල්ගොන මෙන්න මේ අස්තෝම ෆෝන් උබෙද්දවරුගේ බොඩු කාර්යසය මිතන මාල සරද දිමාදානකම අල්ගොන ගබ ගබෝ කරේ මෙ හරෙහිම කවුන්සිල් ගෙති විශ්නුමයක් අල්ගොනම මේ ලියාන රයිස් මිකම මේ අව හල්ලේ හොදා දෙවාශ මේ වරබොඩ ශුක්‍රියා ये मगर नियोगो तो मीति फनवादाना देन कमेटी ये तो शुक्रिया देख आगोंड हम मी एक मी कुल्ली हालत का मगबंद कुरमा मी इदारत को अन्न कांत तक तो मशवरा को नोलवादा मेरे बाय फार हम आबाद अवन में काउंसिल मीटिंग में मीने मगबंद कुर नोनी माले बंद कुर सिटी बंद कुर हुद्द मीने दे मीने रुगा मी कुल्ली का बाद मिसाक मिफार पेरेड कंत होगा मी अवन में न बद्दुदु में बावाफा एक निम्मा में जा वगुत्त को सेमिहुंड एक पेरेड नुबे हाथ निगादा नहीं एकादा तो अवन में देनी अवन में एक अवन में के मीना रस्मी ग्रुप गा එදුනීම මේ මෙජොරිටි ලිබුනීම හුද්ද අගොන්මන දෙවේගොත මේ කන්සල් ෆාස්කෝ බාවෆියා අගොන්මන ඒ ගවෑතර ෆැත්තෙන් කුරිය දාන හෙන්නුනිය ගවෑතර ෆෙත්ති දෙවම මේ කරක මම මේ ගොත මේ තිබෙෆුන්න ෆෙනවඩා ගන්නවා ගොතෙන් අසුක මෂවරා කොල්ලම් බේන හෙන්නුනිය අගොන්මන කර අසුකම මේ දවදතුම් බේනවා කන්තත්තවග මේ අගොන්මන ඩිෂන් දෙගොම ගදත කේ බොර එහෙම වහක එබ දන්නවාලා කිනත ෆෙනවඩා නෝන සයිදා कौन से सही था शुक्रिया मैं ताई इंगे तो कम एती रंगलवाने बोडा मी पिकपकंग एचकंग आरागंग एती अनाउंस को रस्तेरे ग दुव्वी में फसे वाने हेनोनी गिने मोन का नेगे ना हर में निमाले कस नेगे कोमगे कोंगिर को में बंदवनी किए ए में रंगलवाने हम एगोता पिकपकंग आरा में हर में वेनी गडे में ने मगुता बंदवनी क्या एगोता अनाउंसमेंट तो अनाउंस को किन कंत तक करे निगता शुक्रिया अवन में पब्लिक कोल्दान अने तिबे फ्लो काउंसिल में हुद्द दिनीमा पब्लिक कोल्दान एकन कोराना अवन में सैदा ति कम सावन में करे विदान इतरा गेजेट को कंत कोल्दान ngत बात काउंसिल नाजिम मरी नाजिम मैं अने एजेंडा नंबर 7 लैंड कमिटी फॉर ए कुरिया मिबा कैम अलगोंड हिता दें अने अलगोंड हम फेने मिहार मी कांत कुरिया गेंदवा गोतंग हम मिकं कुरिया गेंदा हमारा ग्रुप का हेंगे इससे होंगे हम मेरंगल गोते कमल गोते के नहीं अर्जेंट कोणना कांता अदे मेरे को तो अगर उशाला ले को तो अर्जेंट कोणना कांता तो ग्रुप को उशाला फा ग्रुप मी रस्मी ग्रुप मी मेजॉरिटी दिबनी में कुरिया गेंदा होता है तो हम उशाला याद बड़ा बड़ा शुक्रिया दे मी लेन कमिटी होरा पर कंतत्ता का बेगो तो अलगोन हम एच लेन कमिटी मुगरेर शुक्रिया मेल अलगोन के लेन कमिटी या निकोला होशाला पर मसल तक है बोर एकम सलगोन लेन कमिटी की मितागा एबिस अने देखेम को फैंडन कमिटी का वाती अलगोन काका कुरिया लुगेंदे फोरे तेगिरा कुछ जब बेदो लेन कमिटी फास्ट फगे मिती dia malu ni aku dami fesi after terlalu masuk ke kuda gendana syukriya ade magon men mudukan dengana doka me gottaka nimma ge neste paana kangat me SG dannawadam beno waha ke SG
horiha memberunge malumatutaka ala mi council ge memberun gotuga hoywadan timbe from huwa kurumge rasmiya tawme miharu schedule korom mi gendani miyanna mahuge hataka ehme wahaka dannawa mi algon me tangol kuriya das korong olen ekam ko bay memberun available no ma ko algon me tangol das kolen jonas de algon me mi rasmi ba me do nimala fa kam rasmi ba nim falgon bay sakol me no mala mata bote amna ema mi goto mi jasa nimala arbor shukuri hara kuriya ba de e pardama